Papa Francisco vizita Kanadá ho turné peniténsia ba abuzu labarik indíjena sira. Líder másimu Igreja Katólika Romana to'o iha Kanadá, iha loron 24 fulan ne'e, atu kumpre nia promesa hodi Igreja Katólika Romana nia naran, husu deskulpa ba abuzu ne'ebé labarik indíjena enfrenta, prinsipalmente iha eskola rezidensiál ne'ebé administra husi igreja. Entre tinan 1881 to'o 1996, mais ou menus labarik indíjena 1500 mak separa husi sira-nia família no lori ba eskola rezidensiál, labarik barak enfrenta hamlaha, hetan baku, abuzu seksuál, iha sistema ida ho naran Komisaun Verdade no Rekonsiliasaun Kanadá, ne'ebé hanaran jenosídiu kulturál. Hafoin partisipa serimónia indíjena foin lalais no sauda Primeiru-Ministru Justin Trudeau no autoridade igreja, Papa ho idade 85 ba Semináriu Saint Joseph, iha ne'ebé deskansa antes eventu hahú iha segunda-feira ohin. Papa sei vizita eis-eskola rezidensiál no hasoru malu ho povu indíjena. Nia mós sei vizita sidade Quebec, Iqaluit, kapitál husi territóriu Nunavut. Tuir oráriu, Papa Francisco iha Kanadá durante semana ida.